tuleb meie juurde ka transipoolkaitsja German Schlein. Tere German! Sinu puhul võin õnne soovida, järjekordselt 3 punkti kirjas ja räägi siis sina, mis selle tulemuse täna siin männikul tõi. Mis ta tõi? Meeskonna poolt hea esitus ja meeskonna vaim. Me teeme oma eesmärke ja üritame neid täita. Ja. Mida vaheajal rääkisite? 2-0 eduseis paistis päris turvaline nii mängupildi kui ka skoori põhjal ja oluline oli lihtsalt need 3 punkti kätte saada. Oligi nii, et siis mõttes, et ma arvan, meil on piisavalt kogemus meeskonnas, et meeskonnale, et hoida taga nulli ja nii-öelda võita mängu. Seega läks nii, et enneks lõime ka teisel poolel ka 2 väravat ja saime võidu kätte. Teil on all väga kirju seeria, järjest olete siin kaotanud, viigistanud, võitnud. Millest selline mingil määral teatav ebastabiilsus tingitud on? See on väga sügav küsimus, ütleme nii, et selles mõttes. Ma võin lihtsalt öelda nii ja ma olen optimist, et selles mõttes üritame nii palju kui võimalik hoida stabiilsus, mängida okei mängu ja no, vaadake ka neljas treener hooaja jooksul, et selles mõttes väga raske, selles mentaalselt. Aga üritame ja loodame, et saame oma eesmärke kätte nii-öelda. Ja järgmised mängud on teil siis järjest aset leidmas siin Paide linnameeskonnaga ja nädala sees nendega 2 korda kohtute. Ja eesmärkide osas ei ole vist vaja pikemalt rääkida, järjekordselt 3 punkti ja 5. koha suunas. Ei, kindlasti muud moodi ei saa olla, sest mõttes, et muidugi me peame olema realistid, aga alati üritame minna võita ja tagasi tuua nii-öelda Narva 3 punkti ja kui läheb nii nagu läheb, aga üritame vähemalt ja tahame. Seda on hea kuulda. German, aitäh ja soovin palju edasiseks. Kõike head!